Nangma kipana ding, lolhinna ding chu Pakai nangma nahi bouve. Hijeh chun, nu le pa in chate ahina ding bangtah lhagao thu a khoukhah jouna dingin, nu le pa jong nangman houlim in lang. Chate jousen, nu le pa angailut uva ajabolna ding uvin chate jong nangman houlimpi in. Achuteng le ka Pathen, mi gentheina a jong, genthei athoh uva, mi kipa ni jong le kipana aneina ding uvin. Insung hi ka Pathen, nangman chate adingin tunin houlimpi din katao uve. Society a dinga, houbung a dinga pan alah theina ding uvin kataopi kit uvin ahi. Pakai insung hi damtheina pen lang. Tu hiche laiya dinglou jong, Pakai, aji neilou jong um intin, ahilouleh ka Pathen, kin dang dang a kisan um intin, abonchauva nangman, anu apa puma hi ka Pathen, damtheina napea, phattheina napeh dia katao u ahi. Hitabang nikho pha nikho eimusah a Pathen kathangvah in, tuni nikho hi Pathen in kataona ho sangin, hiche in kahin sah pat hon a pat na hin, Pathen in kataona ho san jal in insung damna kanei uvin, katoh katham u ahilouleh kachalou nau ho jouse damna pha eipeuvin, hiche in ho hi tuni nikho in jo in um tan ahile, Hallelujah tin Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho a kangaichatna a hung kalsong, haosa upa, houlamkai, loi le gol, ahilouleh u le naote ho jouse, nabonchauvin kajana salam kahin pen ahi. Pathen in kataona ho sana, in ho jo a um tah jeh in, thangvahna maicham, sahoi khat le maicham kahin koi nom in, hiche chu keima phat hitante. Ngailutna jal a hung kalsong ho, ahin koukhom ho cheng cheng jong, damsel chan ihung thei uvin, hijeh in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hijeh chun, in hi eihon idam theina ding u, achuteng le iphat theina ding uva hi, hiche ho hi lhandohna inei diu ahi. Hiti ahi jeh a chu Pathen loupina ichan nau hihen lang, Bible khat simdoh inge kati. Hiche laiya ithupiu hi, in jouse chu mi khat sahdoh ahi cheh in, ahin ima jouse sadoh pa chu Pathen ahi. Ning in, hiche in thah hi, idam theinau, iphat theinau, chuteng le lolhinna ineina ding uvin, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, thensona, chuteng le hondohna kanei tai. Pathen loupina chang tahen. Ibonchan mitsing tin tao u hite. Pakai nangman chulai tute in ahin sahdoh Ning in hi, Pathen nangman, nalhacha keiman nakhut a kalhandoh ahitai. Kalhandoh toh kilhonin, adam theina ding uvin Pakai kahung taove. Chule, hiche a kona hin, insunga hin damtheina nei uhen lang, kingailutna nei uhen lang, Pakai ajeh chu, nangma napan lou le, insunga hi damna umlou ding, chuteng le ka Pathen, kingailutna umlou ding ahi. Nangman Pakai, khut a kisadoh ahin, asunga aphattouna diu, akhantouna diu hi, Pakai Pathen, nakhut a kahin peuvin ahi. Nalhacha keiman nakhut a kahin lhan ahitah jeh chun, nangman Pakai insung mite lhinlelna, lhahsamna um a, suhkhel bolkhel um jongle, nei ngaidam uva, Pakai Pathen insung hi, Pathen nahin boh tah dia kahung tao ahi. Nangma loupina chu, chate tute chunga hung kilang hen. Achate uvin jong phattheina achan uva, Pakai, hiche in hi, lungmonna anei uva, kingailutna aneina ding uvin kahung taovun ahi. Hijeh chun Pakai cha, insunga chate ho jouse, phattheina peh gou ho jouse hi, alekha simna cheh u, anatohna mun cheh u, akimanchahna cheh uva nangman ana puihoi din kahung taove. Anu apa jong Pakai hinkho sot pen lang hin, chate toh Pakai lhagao a kipuihoi theina ding uvin, hiche in hi ka Pathen, nangman neihetpi jing diuvin, Jesu minin kahung taove. Amen. Ibonchauvin kot hong utin, alut thei thei lut utin, chomcha khat khatvei gaveu. Pakai taona amanchah uva, achuteng le ka Pathen, hiche lai hi taona ogin ahung kindohna mun ahina dingin, na Pathen a kathum uve, nakhut a kahan uve. Pakai Pathen, chuti jeh chun, taona kiman teng jongle, Pakai nangman, nachate taona neina ngaipeh ji diuva kahung tao. Nangma loupina chang jingin, Jesu min in katao uve. Amen. Ale, pamlam jeh kitao te. Korin, chai le jo hung hi tan, ama jal in Pathen i thangvah uvin, chuteng le tua hin tunia program ho ana pan tau hitin, amasapen a dinga houbung la i sah khom diuvin, houbung la number 4. Samin Lansauhen. Nangma min jal a, nangma loupina jal a, jo a um kahsen, na lhagao khat cheh a nei umpi uvin kati a, hiche nga chun ei ngailu jing uva ei huhhingpu ka Pakai Jesu min in lungset tah in ka taona te ho nei sanpeh uvin. Ka bepa le ka benu a kona i thah lut theina dinga, tuni nikho a na kiminpha ngailutna jal a, haosa upa hin, chuteng le u le nao, pi le pu, nu le pa hin, chuteng le alam alam a lamkai ho ahin, tia chu ngailutna jal a kiminpha ho jouse, ahung jouse chunga insung mite hon kaboncha kei uvin, kalim nom uvin, aphatcha ahilou le amun tah in kana salam ho kana bol jou pouvin, hijeh chun insung mite ho kaboncha kei uvin, alen a pat aneo chan gei in kalim uve ti vetsahnan, limna kahin pe uvin ahi. Tuni nikho a, hiche intheng handohna le maicham semna a u le nao, sopi u le nao, pi le pu, loi le gol, chate loi ho hin, kei le, kei le pi loi le gol ho ngaichang. Tuni kou jouse, kikim kei hijongleu hen, 100 a 70% tabang kikim thei uvin. Ho jouse mai kamu jal in, achungnung Pathen thangvahna sang penpen pe. Kei a dinga hi kipa thu sei ding jengse hi. Kipa thu sei ding tilou chu dang umpon. Tunia hung leng hatpi nau ahin. Salam kabol lou jong um soso nai in. Hichu phat kipe dungjui a program hung kitol jeng tan. Ka pute ho jong salam kabol man lou um in. Kipa thu seina ding ahin, aban bana sei ding atam in. Amasapen in, Kinthen upa Pastor Thangneo in kangaichat dungjui uva, Korean Baptist Church Deacon Board ho, mo jouse kipohsah ahin. Amaho a kona Deacon Board hon, Pastor Thangneo, KBC kivaihom dungjui a, Central Church Pastor, akei a dinga chu Associate Member kahina, kakaina houbung hi a chu Pastor Thangneo in koupi uva, aman jong kinte ho lolhing tah a eichaipi tah jal in, kakipana ama chunga kahin phong masapen ahi. Abanin Korean Baptist Church ho, Deacon Board ho jouse, nachung cheh uva kakipana asangin, khosung kivaihomna, na houbung kivaihomna jongle, kangaichatna ho kahin thulhutna dungjui a, khomi jan ham khat jong neihin vailopi uva, houin a nakhon uva, chule khovaipo ho, village authority hon jong, khosung mi boncha kei a, tuni nikho hi, changkhu kho lai hung hitan hijongle, ahung thei chan ahung na dinga chu, maina nasap uva, houin a nakhon uva, ahung thei chan ahung kalson u hi. Nangho jal hin Pathen kathangvah in, ikingailut nau, kivaikhom nau, khochen khom nau, abana jong Pathen ngailutna eipeh behseh diuvin kakinem in, hichun khosung village authority ho hin, Deacon Board ho chunga kakipana kahin phong kit ahi. Chule, khomun nom langa kona, ka neipi a dinga pute ho, khomun nom a kona, api apute ho, aloi agol ho chule, kei dinga jong loi le gol, jan ham khat, hiche in lutna hung kalson ho hi, phat man tamtah nahin piu a nung ho hi, nangho jouse jal jong kipana sangtah kahin phong in ahi. Aban kit na hi, tuni nikho a kin lolhin theina dinga hin, Keini changseh panla a hithei hilou jeh in, tucha beh cha hon, chena vana henlang, mi hi hung nom lheh jongle, keiho Koten lang side hi, chele vale hi lampi nommo lheh jengin, hichun passenger gari khat le ni kanei ho hin, hiche ho nin gon toh peh uva, sum le pai peh thei thei nan peh uva, atou thei thei hung tou uva, gari in adol kham kham a hung kitol doh thei hin, katu kabe ho jal hijeh in, amaho chunga jong kipa thu sangtah kaphongin, ajeh chu keinin kageldoh lou tampi min kin nei hijeh in, kin nei ding le thil tampi hi sumil um jeh in, tuchate chu hon kin jeng ho ichen dinga mi jat khat atouna diu gari ho nan arrange uva hung doh thei hi, tuchate cha, kabepa Lalboi le kabepa Thangcha hin, katuchate ni Paominlun le Seithang hin, amaho idea, amaho khat a chule, kasopipa U Seithang teni nupa hin, amaho idea a chu, personal gari neilou ho, hung nom ho, hung tou thei, hung vai kon doh thei diuva chu, passenger gari themkhat ahin ngaito uva, hijeh a chu tunia hijat isuhkhom thei u. Khomipi kilho jongle, atouna diu umlou le hithei kit lou hijeh chun, hilanga kona gari sol nom jong umlou, eiho lang lampi ho hah dan ho ji umlou hijeh chun, amaho jal in avel vel in kipa thu kahin sei kit ahi. Chukit le, abana hi, chun kisahna hin, sum le pai tampi lut in, hiche chungchon a chun, akah lah le hin, insahna hin, kichinga dih dih, chomkhat kinga dih tam ti jong um jin, sum le pai hi kisang mat thei ji lou khom um jin. Hitabang phat, apoi lai tah khat na jong, ana pang thei, naote ni, Dolen le Doimun jong, sum le pai themkhat anei kham kham ham, keini kisan matna dinga, eina peh thei hen jal jong, tuni nikho amani um hijongle, Dolen le Doimun thi thing chunga jong, kakipana kum ben to ne. Abana hi, kipa thu sei ding tam lheh jeng in, loi le gol, chule ngailutna jat chom chom a, ei ngailu a, tuni nikho jong hi, anchang hen lang, mi a di hen lang, ahin tu, Khongbong in le, a un jong, gancha khat in chohpeh be hen kit in, chule anchang hin tu jong hi, Ngamthong hin, Kam hin, chule, ward number 8 chairman Pu Seiben te nupa hin. Amaho jouse chunga jong, nangho angsunga kakipana kahin phong ahi. Chungchon a, hiche kisah lai hin, aboina tahtah, building isah tenga le, tui angai in, mei angai in, tui le mei umlou le kichat thei lou ahi. Hiche in kisahdohna dinga hi continue a, bang khai lou hila in kisahdoh thei dinga hi, tui le mei angai pettah ahi. Tui hi kalah le hung hah jin, hiche hilang gamkai hi, tui anom a nom, April lha le chomkhat hi kiboi cheng ding. Hiche phat hahsa pettah jong hin, ECA ten chunglanga tanki asem uvin. Amaho tanki a kona chu tui kikila a, chomkhat hahsat pet, hapta ni hapta thum, tui ngaichat pettah jong amaho tui kimang a, insah hi, bang lou hila na kichal hin, ichung chon chun, hiche mei line hi lahna ding ahin, pan kala khom cheh nauvin, ECA houbung ho hin, sa a sopi Chonghang ho hin, le kei kahin, kei veng a ho, le noiya, Khongsai veng ho, naked line kakai khom uvin ahinla, chunglanga ECA te hin transformer abu masat pen diuvin, amaho transformer bu a kon chun, mei kikila in, inchung in sese, thi sona ahi, amaho mei, amaho transformer kimang a, inchung tin pudohna hi amaho a kon hin, amaho chunga jong kipana sangtah kahin phong ahi. Chule tuni nikho a, haosa langa kangaisah dungjuiya hung kalsong, adeh deh a Kangpokpi Town Committee Chairman Secretary, amani Kangpokpi Committee te jouse kakouna tabang a kalah ahi, mi jouse kikou jou lou jeh a chu KTC Chairman Secretary akikou in. Keiho veng lang ho hi, iti ham phat le, veng min chu jat jat kisah jong leng, khantou machal dungjuia chu ward number jat tong hi diu isei thei lou lai. Tin pana sei ding hi. Mihem, hiche area hi in 500 tabang hi, in mun kilah ho hi, approximately a hi kihot lang hi, in 500 lang hi. Hichun, ipi phat le, ipi veng le tah khat jong kisoh thei. Hia chu, hiche in kisahna hi, khat le ni in, gal lai tah a in hi bang asah e ti. Angol na him in bang asah e ti jong. Ahinla, akigel in hile, hiche in kisah hi, themkhat gasei sao be na. Gal le tol deitei hiuvin, akive in hile, Meitei gal lai hung jam lou chun, gal lai tah chun, Kangpokpi a kibang pa a, Guwahati, Shillong, Delhi a jam pai pai loi, Churachandpur langa jam loi, tia chu kikhal met u ding. Mihem hi lungmong lou ve, lungding lou ve ding. Hiche lai tah in kisa chu, pai thu vang hilou. U le nao phet phat phai a kona hung gal jam hon, in mun ahin deisah uvin, in mun kipe in. Ei ti kham kham uva chu in kisa a pan van a kichal hi. U le nao khat le ni in mun kichoh a in, in mun ahin lai ding chun, akigel in, amahon bon in mun asem a, in mun alai uva, chenna lungthim put uva le, ei joh chen masat ding hi, mi ichen detna diu le, Kangpokpi khopi detna ding ahi. Phatecha in chen isem uva, kihou tah a chen ngai ti hi kalungthim a kilang in, hichun sah langa ECA tia U Lalboi jong hin nasatah in building khat in gong in, keini chu kahung kitet to peh hin, ama jong chu kei a dinga vetjui thei tah khat ahi. Hiti jeh chun in sah hi, vision, hiche in kasah hi, vision Kangpokpi 2030 vision a kasah hi tia kalungthim a kagel. 2030 teng le Kangpokpi hi ilang Nunpani lang gei hung chen doh ding ti hi vision nei tah a kisah hi. Hichu mun dang dang a galjam uva ithi man teng le gamsung uva ilung hung kipo kit na, chenna khojol uva kivui kit. Hia chu igamsung uva ithi jong le thi diu, ihin jong le hin diu ti hi, kihou tah le det tah a, Kukiland idel nau chu, Northern Kukiland a chu kihou tah a ichen uva, kihou tah a Pathen ivahchoi uva, Pathen loupina iphondoh uva, gam le go ho hi iti le isemtup uva, chenkhompi namdang ho ngai, ja thei le gin thei isoh diu ahi ti hi akigel thupi pen tah. Kangpokpi hi noilang, Haokip veng lang, Chonghang veng lang, ichilang jong khu, ichan ham khat in in mun homna chun pan na kilah in, gam le go akinei in, ahinla u le nao le kigel jeh chun kajoh chai hile, adei chan manhom cha a kapeh chai hile, Kangpokpi tam chen diu hi kana ha deisah pen. Hilang jong hi, tilai chun hilanga NRGS ho a, Alex Farm noi langa kona lampi kilai a, Shaktiman a ana kilamlhah ahi. Phat hung che chin hile, Tadubi MLA Pu Francis right hand, Anil te ho toh hung kihet jal chun, PMGSY a work plan a hung kikoi in hile, hiche lampi ho hung kisem doh a, chumanga ho hin lampi value het lou uvin lampi hu a shortcut thei lheh jeng lampi nom ho. Kei le u le ma hin lampi hi ka thupi sah ahi a chun, eini gam kah beh lampi sama sem le ti hi ka gon ahi. Lampi hi gari tol lang le gel number 3 le alhai thei ngai ti hi, lampi value hi kigel kon. Kei chun lampi ho hung kisem doh le, veng hi min chenna dinga lunggel ahin nei thei. Hichung chon chun Kangpokpi le akimvel a khantou be na dinga hi lunggel khat chu salang ka khat lang peh u hin, Changoubung gal lang a gam nei ho lampi suhbe na dinga hin gam nei hon a-it kit tan. A gam nei ho a-it ho komang chu kei tah ka jao a ka ga tep ding nalai ti. Hichun chin Nunpani apha ding chan. Hia chu lampi suhdoh neng le gam mun it lou ding hi. Chan hang khat a chu lampi umlou le gam leiset ipi pi a man um le ham a value umlou. Lampi kisuhdoh lut teng le lampi kisuhlut masanga highway pari khat nanei sanga chu lampi kisuhlut tenga pari keh khat nanei chu value um nalai. Ahin hethem ding mi ni. agam u chu lampi suhna ahin phal thei. Hiti chun, Kangpokpi hi phat khat le town MLA khat inei theina diuva chun vision neitah a, India hi thil tah a kagel khat. Hiti ho jal a hi Kangpokpi hi themkhat khat na khopi hung kiti in thei. Kei jal jong, nangho jal jong, hitia kitho khom khom jong, Kangpokpi town hi, khopi hi hung kikeh ding a, population 30, 40,000 beh khopi sunga cheng kham hi ngaisahna hi, Manipur ban APC ho panlah ding tampi aumin, town committee a, lam nei ho panlah ding aumin, hichun APC chairman secretary kakou jong lang chu, amaho mopohna tampi aum. Hichun, tuni nikho, u le nao, ijat kikou khom uva. Kei, nangho insung kin a kajao jou louna tampi um. Ahijongle, nangho insung kin a kajao jou louna, tha kasah jou louna tampi um nalai. Tuni nikho nahon, kei insung kin jen hoi nahung hi. Kei a, kei le kei neipi a thei bat lentah kanei hi ti hi. Nangho jouse mai kamu jal in, kahin seidoh kit. Kakipana, chomlam tah kasei, sei thei sei hing lal man le, nei ngaidam hing lang, kasei hai, kasei hing lal. Chan, kamin phah hai khat le ni. Chuteng le, kipa thilpeh ang chu pi ti hi. Mistri lang ho hi. Kaneipi in gong kin. Hiche in kisah hi themkhat kasei ve. Designer, model, architect hin gong chu. Laiya gong hang, David Chon, Chon, Chon hi. Aman blueprint eisempeh a, in hi kisah a. Achung kona in min jong hi, kasah lona hi. Kaloinu hi, Nganeineng hi, chu, Neng in kati. In hi, minu hi, ilhun ikona hi, minu hi kihol masapen. Chaten jong nu hol masapen. Mipan jong nu hol, ji kihol masapen. Hia chu Neng in kasah hi. Chu chu nin, design neitah a in eisem ti hi. Abana mistri hi, mistri hi, part atam lheh jengin, Sasam te ho loi hi, Babu te ho loi hi, chule Sadiq te ho, Khalil te ho loi hi. Part tam lheh jeng mistri hi, chula hin, Sasam a hi kamu hi, mistri Sasam le, Kopen ka chu chun hungin, vel vel ma sunga kipa thu sei. Kipa thu ti, yo teng le, ani le, bong. Chan chu keima houlim hi. Nangma kipana ding, lolhinna ding chu Pakai nangma nahi bouve. Hijeh chun, nu le pa in chate ahina ding bangtah lhagao thu a khoukhah jouna dingin, nu le pa jong nangman houlim tin lang. Chate jousen, nu le pa angailut uva ajabolna ding uvin chate jong nangman houlimpi. Achuti le ka Pathen, mi gentheina a jong, genthei athoh uva, mi kipa ni jongle kipana aneina ding uvin. Insung hi ka Pathen, nangman chate adei in tunin houlimpi din katao uve. Vangsetna in khatcha um tapouvin, aneopen pa kei kam in. Ahi ding dol tah chu ka u te ho um le amaho houlim din kei hi sanglhum pen khat kahi. Ahivangin, KSO thusei le, thing umlouna chu bu jong kimang e ti bang uva chu, kei chu kahung pan ahi jengin. Jongle, tunia hi, adih tah chu, anu amin Ngokhlun hi ding hi, Khohemdang chapa amin, ama ahung thei pon, ahile Henei ahungin, apiu. Ahinla, numei ahi jeh chun, kei kahung jeh chun, ama hin, pate khat kahi jeh chun, kei eigen se hi. Jeh chun, themkhat nahethem uvin lang. Ahile, mi pupa khat hung chu on de doi ti a, itupa khat chu, an chen man hung kha ahilou le, ahithei man a, he pu ta, katu ta sum kathum le. Itupa hung chu ve na le, amai am pe ngai vang a, chu da doi a, da khat nam som, khat nam som eipe. Hitabang chu, tu le cha inei soh diu katahsan. Tunin katupa Mangthang hi. Hiti chu ahipon, khosah kholang, inam sung uva ding, ilhang sung uva dingin jong, vetlui thei tah. Kinepi um tah, phung sunga jong, lhang sunga jong, um jin, ama jin jong avelin Pathen kahin thangvah. Ahi chu, Laigam jong hi, asei in he pu gam. Pu le veng khat toh ngai kasem ding mi kachen sa e, kapha e, pha e. Tua ama jong houlim tan, ahin sei tan. I gam u chu ong lai u si ichen lou uva le. Leiset hi acheng ma jong. Kaina jong kum ka chun sa be se. Na, ka tunun da ngai da pin tin. Ama chu, i numei chu athi ni tokah hi aphung kisim lou ti khan isei. Yam hong ti le, yam hong le, ai ni lai, i mong ti ti vam. Ya chu, ai ti jong le, he thang in. Thil jouse chu mi nu a kona, hitabang a taona man ha da sa ya chu, ngailut ta. E kha, ta em hor kisa dan na, ho bol dan ni kam na. Ai jong le ka ti pa e. Ni chun, san dan in, bang tan man memorial sa bang a, sa ta tin. Jong le ka tunu jong. Lung se la, memorial khat in kisa hi chun, atu cha phat a kivet ding, ama se se cha hilou, anaote cha, ute cha, phat ta, a in chen lou chen na, akisem a kivet chui dingin, tunin ka tunu kan din tin e. Hichun ipi le, na min jong, Ning a chuni. Ning kiti hi thil jouse ho min a hi, ning hingse tin tabang hi. Hia chu, ka tute na hi jouse ning hingse ne, ning che ne. Hi tuni. Chi jouse na du du ne diu, dei dei bol diu, ama na ma thei lou diu. Hia Pathen in phatthei boh ho hi. Phat a, u le nao, kipana aman ding ti kan ti tin. Seisem le kingai diu tin. Ai piang le pon khat. Ka loinu in pon khat in choi tin. Thangthang le loinu. Nga sen pi hon ka tin. Oh, chu keima phat tan te. Keima phat chan chan ka sei kin kingai te mo te, Pathen min in. Pakai anga athum le. Hiche athum a kona chu Pathen in aphatthei boh a, haona toh hin pe chu ahi. Tuni a itup in chu hi. Solomon in athum a kona chu, eiho hiche thu hi Pathen lungdei ibol lou ma uva chu, thi le song, chuteng le song le thi, siten amahon kimansah ding, chuteng le ajel hoi ding ho, abol lou hi, hiche chihna ho. Hiche chihna ho chu, hiche chihna Solomon in athum chu, Pakai anga athum chu, chihna apeh masang a, haona hin peh phat a hi, hiche ho hi, hung lolhing a vannoi leiset, mihem asem ho jouse hin, hiche ho jouse hin, chihna le haona chu, amana vannoi pumpi hi kipo ahi, ti chu, gasei nom in ahi. Insung mite, abana, apute, kei insung mite ho, chengse, thilpeh nom aum le, abana, hung kipeh. Na phone chu silo. Ei ta, pi nang tonga tuni sa sari. Tua hi, asot tu, sisi, kabute, kanaopu ahi, ama hi, ama hi. Anu lam ahi, insung mite. Thilpeh hat bol ho chu, ama pa ni, kisa ho le tin. Ye phan badai su kitna acha hai. Sei di, sei tu, sei tai su ta. Kei sei di ni ahi le. He thang in hiti in, hiti in ansa hi. Kipana jal a chu. Ipi te hina jal a chu. Lekha kape nu. Sei. Pakhat ka ni te. Sei ni te a chu. Ka u ka nu te kan chu a ka hung ho. Ka chate ho la la hi. He bel hi alen bel hi ja. Hi no ka nu kham no. Bel chu kan chu. He chu ka la. Program a chun kamin um hih hen lang hijongle, themkhat kasei nom e, ahi chu. Athang hi, kakipapi le jeng in. Aji jong alungset, achate jong alungset, chuteng le, kei gei jin lungset eichan in. Pathen agel doh jin, ngai, ngai, ahavan, ahavan jeng in. Chi de ye. Kipa ume, ahung kikhom, u le nao, houbung mite ho jouse, keiho, insung, ti de ta ten, ahung Jong kiboi la, ti dei. Amani a kikhit hon ta thu hin, an che hon hi kali lai le, ka kipapi le, jeng hin amani a Pathen ka thangvah e. Jo dan, dan ha pan an sei tan. Nu le pa le ka sim lou, pha le lou ka bin. Nu na he than ke nu pa, ti no, tin no ani. Ka ngai kon mi ha ho di ni mai le. Ei ti thing la nga ke mi. Leiset ho, ho, le han sim lou ho di nga tu. Kipapi mo mo e, ka kipapi le, ka kithangvahpi le, e me. Nu na ta bang mo ho ni. Ma ba na jong, nang ni jong. Nu na sama, Pathen. Mai ka na bel hon bang. Nu, ma ba na jong, hat tan bel di hon nang. Ti ngai lu tan, pang di hon tiang, ka ti mu na no man e. Tuni i ngaichat pen tah u, tabang, in hi Pathen pha han doh ding, Pathen maicham sim ding, ngaichat pen tah u le khosa pen tah u hi chu la ding. Pakai la chapun la. Hi na ding doh tai han doh ding ma kino. Cha hi lai lo kino. Ba la la tai ki ai ni ma. Pu jeh in, kipa thilpeh khat le ni bol lou thei ahilou jeh a chu kahung dingdoh hin tin, eina ngaithem uvin lang, achom lam tah in, u le nao ahilou le khat le ni thilpeh kapeh nom jeh a kahung dingdoh hin tin. Amasapen in, tunia intheng eitohpi pau, Reverend Pu, ama jong kipana jal in pung khat kahin simpeh nom ahi. Aban hin ka kho haosapu u, ka u sei le, ama lhalim noiya kachen a, hichan chan in chen kasemdoh ahi jeh in, haosa phatah Pathen in eipeh jal in, Pathen kathangvah in ahi. Aban in, ka pu Ngoh Khulun ahin, ama ahung lou jeh in, ka pu Janmang in, thilpeh khat kahin nei nom e, he pu Ngoh. Ngoh, he pu Ngoh. Aban in kei pu, ka pu Mamang. Aban in, ka pu Ngoh Khulun jong ka ga pe nom e. Aban in Lilian pu ka pa. Aban in ka naote ni jong hin, Goulen ahin, anao ahin, vohcha khat eipeh hon jal in, thilpeh neo neo khat cha jong le, kahin peh nom hung o, hung o. Goulen umlou hin, ka nu in hung le le phante. Ina pe hon in, tu gei in jong kasa hon hi lai. An tan, mani jong ponsil khat khat kapeh nom e. He pu Ngoh. Chan chu hin tin kabol khel ma le, ol le, jo lang le kabol kit de ta te. Ngailutna jal in, kipana an pu, Ahin go manin tua hi, mipi jousen hon ne ding hiuvin, keiho a dinga damna le tha ina kanei thei uvin, kadei dang khat nei tin kalao tin e. Kipa tua khendoh ding tuna cha chonse kataona kathum hi, Pathen sim jou lou nei ngaidam in, thisan man tam pen a, in jing kataona hi sam tin. Amen. Kichai tai.